Bisik jong nama. Ini tung ladak Karbianglong district along ma BJP sai hemalok ini tung kebang pen je Karbianglong BJP Meiku mate presiden ake hai Roland Kiling alang di tiki bom ahot mili tung pini labang so Karbianglong rat aphan mate ini tung kiduk kilak det rat atumapan longle phelang kaduri pen longle phelang ajo ini nilitum alang tuma pini si memorandum kepajir athela hello kopi pon ma le putang te nilitum Karbianglong along abangke chini lo kadru go visitame nonke longle phelang ajo ini pinang anak siksak dulu he pen ke la pen border area adui a hoi lom ki do Karbi nilitum ki do ke tatum longle phelang mithang ha phipu pen ki do barim atum mithang ahemarit abhitian tak mithang longle phelang apata ka bipene jok pinang anak siksak dulu lakeli tum ladak dikutot polilo tum Karbianglong arlo je inglong arat atu la pen especially ke je litung ke theglong bang ke posi labang so longle phelang non labang so alam nang ke charvu ke ongre ma khei pen khei litum non tame tu Karbianglong lo ke siksak khit lo keglong lo labang so longle putak ka vedet pen jok ili tung ke pisar pen ke do mithang hem hiri mithang hem abari mithang hem hiti mithang hem tukim am adimanta ili tung ke non ke thu nang ko je bang kece so bang atum ke bang pen jok bang ajona lo kang hukang hi son si bang ke ani vang ke bang ili tum chini dunde bang ke ake joy pen si longle ekonani reserve adim konani litum komane puta di mane puta wilang adim pen bang ke bang nang dodet nang sirai det la peson pinang an ili tum Karbi tum akidot ki sunggo posi ili tum kamat ha bang ke je longri longpat sirai komji longri longpat jong si ili tum Karbi atum chidot hit nangji Karbi khei vir vede nangji liputa kenangsot bang itung ki do ke dama dim bang itung thilklong nangji liputa litum ke Karbianglong ka along ka prek along lega bilo dak litum Karbianglong an vele mithang along le dim jong si litum sirai kom ke thip le litum aphan khei akisu thetanji labang so kimang labang so kamatha ka theklong pen joksi ni litum je Karbianglong arat atum aphan je puta ka videt lang atum phan an adon tin pen ipak aputa ki PJ phansi je non election aprang je Lok Sabha election ban te MP election angeli lo labang so aprang je party tin aphan sitame nitum labang so kachuning ria lopili ji lake je rad aphan labang so waidak pen ke chak do nangji je alang letum party ajad party le alang tum hai pen sarkar chari long sitame Karbianglong arat atum aphan je inglong arat tilu kilom arat atum phan kiduk det arat atum aphan pota pipon et nangji pusi nilitum bangke alang dem phan ke hang padu pon lo labang so aron sitame nilitum la hello ilitum Assam government pen ang ke thik pitang ji protected belt and blocks tribal belt and blocks in Assam labang so ek bangke lo hello 1947 penelo land and revenue administration it is a demand 1847 labangso along abangke chapter 10 labangso Assam land and revenue ek along litum han ke tok pitang do lake tribal belt and blocks labangso arona teng pen kulut elitum pota elitum chipi vek nang ko apen labda ka bangke litum tribal tumangsi lada ke dua tribal tumangsi litum ke pota setami long chorji aron mangsi bang nang tok pidak lo tangte nona bangke litum chitheglong lo elitum Karbianglong sarkul plido dipu sarkul apen sulunian sarkul kuluni sarkul apen dongka sarkul long sitame elitum theglong bangke non ke do bom non ke pi bom bangke banga khai to mangsi aniwang ta long lo banta elitum ke ha men tu pen ke do pisar pen pusar ke do atoma to mangke no anta kota chulong lo labang so bang ning ke du chitheglong posini litum bangke ke bang jilang aku bangke non MP election hopen bang so manifesto lang litum bangke ila manifesto long epidu ponang po jong ponang po la so tengpen sarkar bang aling sitame labang so Karbianglong kidukila atom phan edon pen pa ka puta ki PJ phanke nilitum labang so ke song bangke kam si yobun ji pusi nilitum KATSSA asong pen ke chingwai pen pini ladak ke chinglo ala BJP Karbianglong district committee Meiku
rolen kilin alang li riden labang so memorandum pizolo alang li sitami ni litum pan ningkang sampai alang li tu nang deng pimisi alang li pinang anak por nang cipipen cingwai cing sailo alang li sitami non kebang JMP election kami labang so nang li tu makemang long sitami tu manifesto long sitami ni litum kecingwai pen kepidu ponju pani litum ninghang lo la pen litum yang klong pen deng lo selang li itu masih kami misen pen lang litum nang cingki nang jetan lo asini tum labang so manifesto along kedeng chok labang ke ni tum la sona phangla ke mangali je mohala alang tum election high debt lo tangte high debt alang tum government yong si wang thulo tangte labang so kiduk dat jitu ake mang je inglong akhe ilitum karbi atum aphang satami puta ke pachetang aphan labang so ken kaman jiwa wek nangji pulang si ilitum labang so alama bangke pini satami tinggi lapen molang tum angka satami ilitum labang so moton bangke ilitum tom iton mang pensi labang so akam keteme kipicun jip kan itu bori ponji pusi pini itu KATSSA klaim bangku atuman lutung cingrum si alang litum mapat cingrum kan dulu kasih labang so memondam la anco kali nilitum ladak parti ko an make do tum han setamen itu labang so lu piji lapen council ke non BJP government atum si cari bom lang posi dak litum autonomous council ake hai lo alang li dak cari alang li CEM ake hai aphan sitame alabang so alu bang ni litum peliji labang so alu peli bang ke alang litum council pen cirai si alang litum isi meeting cirai si leje hoglo karbi atum puta kabe an atum phan PF pu labang so alam rai bang ke alang tum cingwai ponang ji la pen pi konvek nai pu bang ni litum labang so ken kam ci oponi pusi pini pen ni litum pang cing lo la sedang litum points of demand pinangan dolo la pen dak parti atum phan ni litum se ake jong pondo labang so alam bang alang li sapo proposal pui na ni litum along kon timbang dan sina keron alang li pen la sapo rata thengnu pachini phan pisi ni litum labang so alu ke pima alu long ke jong dam alam sini nang kon ni Cerula nilitum apa nanti po nilitum Karbi Anglong Social Security Association mati KATSSA nilitum pini bangso memorandum kepajir along nilitum demands bangkela hello. According to the provision for tribal belts and blocks under Chapter 10 of ALRR 1886, KAC must provide land patas to each household BPL families of Karbi Anglong. Gov or KAC circular must notice land regulation and act in every circle office according to Gov's gadget. Point number 3. Stop illegal land patas issued to non-tribal by Gov officer KAC according to the rules under the provision of section 161 of the chapter 10 of the Assam Land and Revenue Regulation Law 1886. Number 4. Bribe officer or estate land mafia should be punished according to the laws. Eject of PGR VGR, illegal encroachers, unsettled land, annual pata or periodic pata under section 165 chapter 10 of ALRR 1886. Lapen ke non la nilitum upcoming election mate bakso 2024 MP election along nilitum kadimana bang kela hello with the KATSSA demands in the interest of the people of Karbi Anglong. Point number 1. To inclusion of the subject in the party manifesto for upcoming Parliament MP election 2024. Demands the implementation of memorandums by whoever assume power following the upcoming Parliament MP election 2024.